llysnafedd a steinio. Mewn ystafelloedd lle mae'r aer yn gynnes ac yn llaeth, fel yr ystafell molchi neu'r gegin, mae'n bosib y gwelwch fannau lle mae llysnafedd a steinio. Tyfiant bacteria a ffwng sy'n digwydd mewn mannau cynnes a gwlyb sy'n achosi'r peth. Biofilm, neu llysnafedd microbaidd, yw'r enw ar hyn ac mae'n gyffredin o gwmpas tapiau, mewn cawodydd ac yn eich peiriant golchi. Y ffordd orau o atal hyn yw gwella'r awyriad fel bod yr ardaloedd llaeth hyn yn sychu'n gynt. Neu gallwch ddefnyddio gwesgu i sychu'r gawod neu'r bath ar ôl i ddefnyddio. Gallwch lanhau unrhyw staen gan ddefnyddio hen ffrwshdanedd wedi drochi mewn glanhedydd domestig neu doddiant canu gwan. Ac i gadw'ch peiriant golchi'n lan, rhedwch y peiriant ar gylchred cynnes, 60 i 90 gradd Celsius unwaith yr wythnos. Mae hyn yn amser da i olchi tywalion rhestru neu glytiau glanhau hefyd. Dŵr Cymru, eich cwmni dŵr, nid yr elw.